iko na matanitu ni liuliu ni matanitu o Viti. Vakatalaki na lewe beta ni vanua, na kea were ni vale vei noa, na kovuti na vanua na vosa. E wiliki vata ke. Kea vila mai turi koto na turaga na liuliu ni matanitu na lewe beta ni vanua na kena. Na mai turi koto ni turi vaso, vata kuna me vata kuna nau. Ni sa tiko na vanua, tiko na vanua na vosa, na droga, na cola kei Ba, na vanua vakaturaga e vua na turaga na Tui Naikoro, Tui Nasikawa, e Tui Namataku, Tui Magodro, Tui Davutukia, Tui Nabouvatu, Tui Naheavia, Tui Rukuruku, Tui Navatusila. Au gusui keimami tiko na vakailesilesi vakamatanitu ra dabe tiko na lewe ni bose yaco, ira na vunivola tudei, ira yadudua kece sara na ivakailesilesi vakamatanitu ra tiko na nomudou dela ni soso. Au mai tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga mai kidavaki tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Vinaka saka vakalevu na veilagiti. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Ena veiyabaki sa oti, e sa dau laurai votu na duidui ni bula kei na veiqaravi e vakayacori vei ira era vakaitikotiko ena koro lelevu, me vakataki e Suva beka kei Lautoka, kei kemuni na lewe ni vanua ni bula tu vakoro ena taudaku ni koro lelevu. E sa vaka me kena ivakarau tu me liu taumada na veitaoni na veika vinaka ka qai muri sara na itikotiko ena taudaku ni koro lelevu. Oqo me vaka na veiqaravi, na veivakatorocaketaki kei na tarai cake ni bula raraba. Oqo na vuna e levu vei keda eda sa biuta kina na noda koro ka gole ena veitaoni kei na veikoro lelevu me lai vaqarai kina na bula torocake. Ena veiyabaki sa oti, ni bera ni veiliutaki noqu matanitu, e dua tu ga na ivakarau ni bula ena koro, ka sega ni vakilai sara vakalevu na cakacaka ni veivakatorocaketaki, vakabibi ena vanua e yawa se loma ni colo me vakataki Keiasi. Ena imatai ni yabaki ni noqu taura na itutu vaka-Prime Minister, au raica votu na duidui levu e tiko ena bula e taoni kei kemuni na vakaitikotiko ena taudaku ni koro lelevu. E levu na koro e sega ni ra vakalivaliva, sega ni vakadroi vei ira na wai ni gunu, a sega tale ga ni ra bau vukei ena veiqaravi ni matanitu. E laurai ena gauna oya ni levu na lewe ni vanua era sa bula sara tu ga vakavanua, ka sega ni ra kila tu na bibi ni cakacaka ni veivakatorocaketaki. E so era na via vakaulubaletaka beka na yawa ni vanua, ia oqori e cala, oqori na ivakaraitaki ga ni malumalumu ni veiliutaki. Na dau ni politiki era malele tiko ga ena vanua sa tiko rawa kina na veivakatorocaketaki, ka ni sega ni ra bau tu me ra sikova na vanua dredre ena taudaku ni koro lelevu ka lai rogoca na domodra na lewe ni vanua. Me vaka sa tekivutaki saka i ke i Keiasi, vakabibi ena siga edaidai. Na matanitu oqo sa qai veisautaka na itovo ni rai makawa, me vaka ni gadrevi me ra vakatorocaketaki tiko na taudaku ni koro lelevu sa dodonu me vakaqaqacotaki na bula vakailavo ni noda matanitu. Oqori na veika sa qai cakava na matanitu oqo sa kaciwa ni yabaki veitaravi ni kena tubu ituvaki vakailavo ni noda matanitu. Ia sa dodonu tale ga me vakilai na tubu oqori ena veitagede taucoko ni bula kei na veiyasana taucoko ni veiqaravi ena noda vanua. Oqo me tekivu mai na veitaoni, cabeta na loma ni colo, sirova na veibaravi, me yaco sara yani ena veiyanuyanu ciriyawa. Sa dodonu me vakilai e Viti raraba na tubu vakailavo ka me da vakaivotavota taucoko na lewe ni vanua ena cakacaka ni veivakatorocaketaki. Au marautaka meu mai vakaraitaka edai ni sa vakayacora tiko na matanitu na veika oqori, vakabibi ena taudaku ni koro lelevu. E tekivutaki na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena kena vakadrodroi na wai, na livaliva kei na gacagaca ni veiqaravi era vakauwai tu kina na lewe ni vanua ena dua na gauna balavu sara. Dai, era sa sega ni qai okata tale na lewe ni vanua na saumi curucuru ni vuli me tekivu mai na 2007. E vakarautaka na matanitu e 4.6 na bilioni na dola me baleta na vuli. Sa tara e 99 na pasede na lewe ni vanua na mona livaliva ni veitaratara. Sa levu tale na ituvatuva sa vakayacori oti me vukea na kena vakatuburi na isau vakacakacaka ni lewe ni vanua e Viti, vakabibi vei ira era tiko ena taudaku ni koro lelevu. Na itovo ni veisaqa e vakatoka na veisau oqori me imari beka, se na vosa vakaperitania na handout. Ia e sega ni kena inaki oqori. Oqori e dua na ituvatuva me vukei ira na lewe ni vanua me ra bunoca na nodra bula, ka me rawa ni ra vukei ira ga vakataki ira. Oqori ena kena sega wale ga ni tara cake na vakatagedegede ni bula, ena vukea tale ga na tubu vakailavo ni noda matanitu. E sa saumi tale ga na peniseni vei ira sa yacova na yabaki 65, ka sega ni ra bau vakaivotavota ena FNPF, e soli vei ira e 100 na dola ena veivula me vukea na nodra bula kei na bula ni nodra vuvale. E vukei tale ga na vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. E vakarautaki e 90 na dola me ra vukei kina, ka sega ni saumi na nodra ivodovodo. O ira na itabaqase era sauma ga na veimama ni nodra ivodovodo. E vakarautaki tale ga e 50 na dola me ilavo ni volivoli vei ira na marama kunekune bukete era vakaitikotiko ena taudaku ni koro lelevu. Sa vakarautaki tale ga e rauta ni 50 na pasede ki na 100 na unit ni livaliva e sauma na matanitu ena veivula. Na veivuke tale ga oqo e sa bau wili kina na kena vakarautaki na kena soli wale na wainimate vei ira na lewe ni vanua e lailai mai na 20,000 na dola na kedra isau ena dua na yabaki. E sega na veivakaduiduitaki ena veiqaravi ni noqu matanitu, ka gadrevi mo ni qaravi kece vakatautauvata na lewe ni vanua. E sa ta oti e rauta e 100 na kilomita na gaunisala vovou, ka vaka kina na kena vakavinakataki e rauta e 300 na kilomita na gaunisala ena taudaku ni koro lelevu. Sa vakatorocaketaki tale ga na veivakalivalivataki ka vaka kina na kena vakayagataki na solar energy. Sa tara na wavu ni kelekele ni waqa ka sa tadolava na nomuni tikotiko ki na veivakatorocaketaki e vuqa, vakauasivi na veiqaravi eso ni matanitu. O ni na kila vinaka e Keiasi ni vula ga sa oti au a mai dolava kina na valenivolavola vou ni Legal Aid, na veivuke vakalawa ka sega ni saumi, kei na veivalenivolavola ni vola ni sucu, mate kei na vakamau. Ena yabaki sa oti tale ga au a mai qarava kina na vakasobuduri ni valenibula vou e Keiasi. Na valenibula vou oqo e sa na qarava na noda tu yasana e Nadroga kei Navosa, ka vakarautaka kina na veiqaravi ni X-ray, na veiqaravi ni valenisucu, me vaka na ultrasound, na veiqaravi ni pharmacy, me vaka kina na vanua ni vakadidike me isevu ni gauna. Ena loma ni rua na siga e matada, ena qaravi eke na veiqaravi e dau qaravi mai na veikoro lelevu, ka vuqa na gauna e dau vakaweleweletaki. E sa kau mai na veiqaravi oqo ena nomuni matanikatuba, ka sa dodonu mo ni vakayagataka sara vakavinaka. Ena expo oqo, na road show, o ni rawa ni vukei ena vuqa na veiqaravi me vaka na veiqaravi ni baqe, na scholarship ni vuli, ena vuli torocake. E so tale na veiqaravi meu vakamacalataka me vakataki iratou na vakavure kaukauwa, na renewable energy. Ka vaka kina na veiqaravi ni gaunisala ni veivosaki, na telecommunication. Ena so beka vei kemuni e sega ni Vakacurumi tu na yacamuni ena ivola ni kawa bula. Sa rawa ni qaravi na veivakacurumi qori e ke. E wili tale ga kina na nodratou veiqaravi na valenivolavola ni vola ni sucu, ka sa rawa ni mai taura e ke e dua na nomuni lavelave ni vola ni sucu. Na veika oqo e sa gole ga ni yaco vakacalaka. Sa yavutaki mai ena veiqaravi ni noqu matanitu ka kena vakaraitaki na tubu ni lavo vakailavo ni matanitu. Oqo na nomuni gauna mo ni tauca kina na nomuni bula ni sasaga ena kena rawati na bula sautu kei na tiko vinaka. E sa kau mai vei kemuni oqo na veivuke, sa na qai vakatau vei kemuni na nomuni vakatulewa matau. Sa kerei mo ni kakua ni vakaweleweletaka na veiqaravi oqo. Ni so beka e via yavutaka beka e dua na nomuni bisinisi, ni via vakaotia beka na nomuni vuli, se via lai rai vuli, lai vuli oti beka, o ni na via vakavure bisinisi ena nomuni tikotiko. Oqo na nomuni gauna mo ni rawata na veika oqori. Oqo na nomuni gauna mo ni sa na bulataka kina na veitatadra ko ni dau vakanananutaka tu mai. Na nomuni matanitu ena cavuikalawa vata kei kemuni ena kena sagai mo ni bulataka na bula sautu kei na nomuni tiko vinaka. Na veitokoni kei na veivakatorocaketaki oqo ena drodrova yani na nomuni matavuvale ka vakauasivi o ira na nomuni kawa era na muri mai. Na nomuni bula sautu kei na tiko vinaka e sa tiko oqo ena qeteqete ni ligamuni. Kau sa vakamasuti kemuni mo ni vakayagataka vinaka sara na veiqaravi oqori. Ena vica saka na qaqa ni vosa oqori au sa mai dolava tiko kina na expo oqo. Vinaka saka vakalevu.